Поэт, композитор, юрӑҫ ҫак ӑсталӑх пӗр харӑс пӗр ҫынра шанӑҫайнӑ. Артистӑн хӑйне евӗрлӗ пултарулӑхӗпе нумайӑшӗ халиччен паллашайман пулин те, хӑшӗ-пӗри унӑн чунран тухакан юррисене илтме пултарнах. Пӗрре пӑхсассӑн утса пыракан ҫак ҫын кӗлеткипелен те, тумӗпе те ыттисенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Анчах унӑн чунӗнче питӗ пысӑк тӗнче. Владимир Алексеев мӗн пӗчӗкрен сӑвӑсем ҫырать. Ҫав вӑхӑтрах шутласа кӑларнӑ сӑмах ҫаврӑнӑшӗсем ҫине кӗвӗ хурать. Ҫыравҫӑн сӑввисене итлекенсемпе вулакансем питӗ кӑмӑллаҫҫӗ. Куншӑн автор питӗ савӑнать. Палламан ҫынсем ун хайлавӗсене мухтани артиста хавхалантарать. Анчах Владимир Алексеев ҫӑлтӑрсен чирӗпе аптӑрамасть, вӑл питӗ сӑпайлӑ. Ҫумра тӑвансемпе юлташсем тата алӑра ручкӑпа хут пулсассӑн эпӗ ҫӗр ҫинче чи телейлӗ ҫын, тет поэт. Метелью белой заметает седина мои виски. Зима моя уже не за горами. Юрӑҫ мӗн ҫуралнӑранпах Шупашкарта пурӑнать. Тӗрлӗ ҫӗршывпа хулара пулса курнӑ вӑл. Ҫапах чи юратнӑ ҫӗре Чӑваш Ен тӗп хули. Владимир Алексеев тӑван ҫӗрӗн кашни сукмакне, кашни тӗмескине асра тытать. Ҫавӑнпа ятарласа Шупашкар ҫинчен юрӑ хывнӑ. Хулари Атӑл ҫумӗнчи илемлӗ вырӑнсем ӑна юрӑ ҫырма хавхалантарнӑ. Шупашкар ҫинчен юрӑ вырӑсла пулин те унӑн видеоклипне пурте пӑхма юратаҫҫӗ. Вырӑссем те, чӑвашсем те. Клип интернетра кӑна мар, наци телевиденипе те час-часах эфира тухать. На великих российских просторах вижу белый каменный город. Владимир Алексеева юрӑ-кӗвӗ тӗнчинче киленӗҫ тупнисенчен чылайӑшӗ паллать. Унпа пӗрле ӗҫлеме вӗсем питӗ хавас. Яланах ыр кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ. Артист гитарӑпа каласа юрлать. Ҫак инструмент ман шухӑшсене тата илемлӗрех палӑртать, тет вӑл. Владимир Алексеевӑн хайлавӗсем питӗ лӑпкӑ та чунлӑ. Хӑш-пӗр чухне хурлӑхлӑн та янӑраҫҫӗ. Унӑн кашни юрринче пирӗн пурнӑҫӑн ҫутӑ енӗ палӑрса тӑрать. Автор каланӑ тӑрӑх, чи лайӑх юрри унӑн ҫырӑнман-ха. Ҫитес вӑхӑтра ҫак тӗллеве пурнӑҫласшӑн вӑл. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Андрей Шоклев.